Sa na, mungga ga baw gaw, kaba dik ai hkang da ai ga shing n rai, tsawra myit tara ngu ai ga baw hpe jaw da hku re. Anhte rau sha rai na, ndai lata da ai chyum ga, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 22, kaji 34 kaw na 40 lapran hpe anhte ndai kaw lawm ai, rau sha jawm hti ga. Ya, Yesu gaw Saduke ni jasim kau mu ai hpe Hparishe ni na ma yang, shanhte mung lang lata sha zuphpawng ma ai rai nna, shanhte hta na tara sara langai mi shi hpe chyam yu nna, "Sara e, dai jep ai tara hta na grau kaba nga ai," nga nna hkang da ai ga gaw gara mahtang rai nga a ta? ngu nna san wu ai. Yesu gaw, "Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit karaw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai," nga nna hkang da ai ga gaw, grau kaba ai hte shawng na ga mung rai nga ai. Hpang na ga mung dai hte bung nga nna, "Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai," nga nna rawng nga ai. Ndai hkang da ai ga lahkawng yan gaw, dai jep ai tara mahkra hte myihtoi ni a ga madung rai nga ai, ngu wu ai. Anhte ya hte na bat gaw, lata la ai lam nga i, anhte a hpung up hku nna htawn mat wa ai, lata la ai lam, ahkyak ai lam hpe tsun mat wa ya, ndai bat gaw anhte hkan sa na lam i, ndai mungga hta Madu Yesu hku nna hpa baw tsun da a ta, ngu ai lam hpe anhte jawm myit mang sa wa ga. Ndai mungga hpe myit ai shaloi hpa baw myit lu ai i nga yang gaw, ya hte anhte shiga hkan yu yang, grau na Myen mung a lam yu yang, anhte hpa baw mu lu a ta nga yang, lut daw gaw i, ndai အခြေခံဥပဒေ hte seng nna, gaw da tara hte seng nna i, gara hku gram na nga bawng ai aten rai nga, kanoi bat mi ram i, dai gaw, anhte Wa La ni mung grai myit lawm ai hku rai nga, rai yang gaw, ya hte na Wa La hpawng gaw, Wa La hpawn wa gaw shana ra lam gaw, shana ra lam tsun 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 re gaw, lut daw ndai အခြေခံဥပဒေ lam tsun, tsawmra mi na mat, anhte hpungtau agu Maru Tang Kun gaw myi man loi hten wa, htaw, anhte mahkawn mung shaman ra i, tsun pyu gaw, anhte aten, ndai ahkying aten hta anhte Myen mung a i, ndai mung masa, anhte Wa La ni grai myit lawm ai i, tara, ndai gaw da tara lam gaw dai ni anhte a Myen mung a i shawng lam hte grai seng taw nga aten hta, Chyum mungga gaw i, Madu Yesu hku nna i, tara i, ndai hte seng nna gara hku tsun da ai, dai gaw anhte gara hku nna, wenyi mungga gara hku nna gaw gap la na, ngu ai hpe i, ndai bat anhte n-gun jawm la ga. Anhte ndai tara ngu tsun wa yang i, anhte Hkristan ni gaw loi gaw, ndai loi gaw, ai, na hta i, myu mi byin ai i, grau na gaw anhte ndai hkye hkrang la ai ngu gaw i, chyeju tara hte seng ai i, grau na kamsham ai hte seng ai. Tara a lam tsun wa yang anhte loi gaw i, allergic byin ai i, ngu ga. Kalang anhte nawng nang Chyum Chyawng gaw, magam gun nga Korea sara shi hku nna, ndai Hkristan wenyi makam i gara hku nna ramma ni hpe woi sharawt na ngu ai i shi, ndai learning center ndai woi hpaw shaloi pamphlet langai galaw dai gaw, shi ga baw shatut da gaw, Hkristan tara ginra nga, yu dat yang i, Hkristan tara ginra nga na hta loi gaw i, tara nga yang myit gaw myu mi byin ai hku rai nga i. Dai ni anhte tara a lam tsun yang i, loi gaw anhte Hkristan ni a matu allergic byin ai hku rai nga i. Rai tim, ndai gaw Yesu Hkristu hku nna ndai Mahte kabu gara shiga gaw gara hku tsun da ngu hpe i dai ni n-gun jawm la ga ngu na tsun mayu ai. Yesu hku nna tsun mat wa ai mungga ni hta ndai grau kaba i, kaba dik ai ahkyak ai lam ni tsun mat wa hta ndai Mahte a ya hti mat wa i, ndai chyum ga lawm ai. Dai hte maren shi lamu de lung mat wa hpang, lung mat wa hkyen ai shaloi sape ni hpe i, num htet da ndai hkang da ai ga i, Mahte daw kaba 28 gaw, ndai lam i, sape ni hpe pru sa nna mungkan ting i, sape shatai na lam i, ndai hkang da ai ga kaba ni hpe anhte mu lu na re i. Ya ndai gaw, Yesu tsun ai ndai i, tara hte seng ai lam gaw i, grau na gaw ndai Hparishe ni, Saduke ni i, tara sara ni hte ndai Yesu gaw dingyang i, ndai dangrang mat wa i, Mahte daw kaba 19 hte i, daw kaba 23 lapran kaw na ndai daw mi rai nga. Yesu hte ndai tara sara ni i, bawng ai lam, dangrang ai lam ni law law nga i, dai gaw, num jahka ai lam hte seng ai i, ndai ahkun hkan se bang ai lam hte seng ai i, hkungrawt wa lam ni hte seng ai i, tara hte seng ai, law malawng dangrang ai ga baw ni gaw grau na, ndai controversial i, grau na, ndai htai lai yak ai i ga baw ni law law hpe shanhte bawng ai hpe mu lu ai i. Ya ndai hti mat wa chyum daw mung ndai tara hte seng ai daw kaw na rai nga i. Ndai gaw, shawng na daw kaw gaw, Saduke ni i, hkungrawt wa hte seng na Yesu hte dangrang hkat ai shaloi Yesu gaw i, ndai hkungrawt wa ai lam gaw teng sha nga ngu lam hpe i, ndai shaleng dan ai shaloi Saduke ni gaw i zim mat wa ai nga i. Dai hpe ya Hparishe ni gaw, ya ndai tara hte seng na Yesu gara hku tsun na kun i, ya shanhte ndai Yesu hpang de bai i ndai sa nna ndai tara hte seng na san ai lam rai nga. Ndai Yesu na aten hta ndai Israela ni hpe i, Yuda masha ni hpe woi awn nga i, ningbaw ningla ni gaw ndai law malawng gaw ndai Hparishe ni hte Saduke ni rai nga i, shanhte ni gaw grau na i, hpaji chye ai, mungga chye ai i, lam woi ni rai nga i. Dai gaw ndai Hparishe ni, Saduke ni a lam anhte i, Mahte laika gaw, Chyum Kabu Gara Shiga laika gaw law law i mu lu ai. I, Hparishe ni gaw grau na ndai Chyum mungga ninghkring ni re ngu na i mu lu ai. I, Chyum tara lam ni hpe shanhte grai i hkaja ai, grai chye na ni re i. Saduke ni gaw mung masa hpe grau na myit lawm ai i. Grau na Hparishe ni a lam yu yang, ndai ni gaw grau na tara shadik ai i, conservative ngu na i mu lu ai. Ya ndai gaw, Hparishe ni hte Saduke ni gaw tsun ga nga yang, Karai masa ningmu n bung hkat ai i, n htuk ai. Rai tim ya ndai Yesu shi ndai sape law law hpe i, lau la i, shi hpang law law hkan wa shaloi ndai ni gaw kajawng wa i, shanhte mi nga taw nga ai sharin achyin ai lam ni hte i, grai shai hku na Yesu tsun wa i, lau la wa shaloi ndai ni gaw Yesu hpe gara hku na mara tam na i, ndai lam ni hpe law law i mu lu ai. Ya kalang mung ndai Chyum daw kaw i mu hte maren ndai Hparishe ni gaw shanhte kaw na kasa langai hpe dat na i, Yesu hpe ndai ga san na ndai gaw san shakyin na ndai mara tam na matu rai nga i. Shanhte a yaw shazawng shada lam gaw i, Yesu hpe ndai mahkam rai nga i, mahkam galaw nna, gara hku mara tam nna, gara hku ndai wa hpe i, anhte mara shagun na i. Hta sha n-ga, shanhte hku na mung ndai hpa baw ningmu asan sha mu mayu i nga gaw, shanhte sharin ai tara ni law law nga kaw na, ahkyak ai i, ginchyum i, summary, achuk hpa baw rai kun i, shanhte chye mayu ai i, grau na asan re mu mada mayu majaw, Yesu hpang de sa nna, ndai zawn re sa san ai hpe mu lu ai i. Daw kaji 34 gaw i, ndai Hparishe ni a i, lam hpe yu shaloi gaw i, Hparishe ni gaw ndai tara lam hpe grai hkaja ni re i, grau na Yuda ni a tara i, Torah, i, tara ndai gaw 613 nga ai nga i. Ndai 613 hpe shanhte bai garan ginhka yu yang i, ndai galaw u ngu ai tara 248 rawng ai. Ndai gaw shanhte gara hku jahtuk da i nga, hkumhkrang kaw nna, i, laswi lasa ndai lamyi ni hpe i hti yu na shanhte gaw ndai hpan 248 garan da hpe mu lu i, hkan mai ai, galaw ra ai i, tara ni. N galaw na matu, n hkan na matu i, hkum ga ai tara gaw 365 i. Ndai gaw hpa baw hte shanhte shabung da i nga gaw, laning mi tup na nhtoi i, 335 hpe i shanhte shabung na, ndai hku garan da ai i. Tsun mayu gaw, tara hpe shanhte grai i azin ayang, hkan nang hkan sa i jahtuk ai i, dai hku rai na, Karai Kasang ga shaka dingsa gaw ndai zawn e, Yuda ni hpe jaw da tara hpe ndai hku hkan ai ni rai nga i. Ya ndai gaw i, tara kasa langai i, Hparishe ni kaw na tara kasa langai mi nga tsun ai i, ndai wa gaw tsun ga nga yang, dai ni na hku nga yang gaw, grai i kungkyang ai i, grai masa ninghkring langai hku mung mai sawn la i, tara hte seng ai i, grai chye na wa rai nga. Yang gaw Yesu hpang de sa nna sa san ai i. Ndai gaw, chyam ai lam hpe yu shaloi gaw, Hparishe ni hte, Yesu hpe chyam ai gaw i, Hparishe ni hte ndai Satan i, ndai hpan lahkawng i chyam ai hpe mu lu ai. Yesu nam mali kata gaw 40 ya nga shaloi i, Yesu hpe Satan wa chyam ai i, ya Hparishe ni mung Yesu hpe chyam ai i, hpe mu lu ai i. Ndai gaw, Yuda ni chye na i, tara hpe yu shaloi gaw i, ndai hpan masum hku na bai shanhte garan da hpe mu lu ai i. Langai gaw ndai jaw jau tara i, ndai ceremonial law ngu ai i, ndai jaw jau laika hkan i, azin ayang mu lu, Karai Kasang hpe gara hku jaw jau yang i, mai ai ngu ai lam ni. Ngu na lahkawng gaw, shinggyim wuhpung hte seng ai tara i, shada da gara hku kanawn mazum i, gara hku shada shinggyim wuhpawng hta hkan ra ngu ai tara, ndai gaw civil law, ndai gaw tara jahprang laika hkan anhte law law mu lu ai i. Masum ngu na gaw ndai tara kanu shi hte seng ai i, ndai gaw pru mat wa laika gaw i, law law mu lu ai, ndai moral law ngu ai i, ndai hpan masum bai garan na, ndai shanhte hkan nang hkan sa hpe mu lu ai i. Nang gaw ndai masum kaw na gara gaw ahkyak ai i, Hparishe ni gaw chye mayu hku rai nga i, Yesu hpe mung ndai shanhte san shajup ai i, grau na ndai lama na lama ma grau na, jaw jau tara she grau ahkyak ai i, tara kanu shi she grau ahkyak ai i, shinggyim wuhpung hte seng ai ndai civil law she grau ahkyak ai, lama ma tsun wa yang, shanhte gara hku mara tam na i, ndai hkyen taw hku rai nga i. Hpa baw hte bung ai i nga anhte, i, ordination i anhte hpung gaw mung ndai Sara Gamhtum hpe i, Reverend tang na nga shaloi ga san ni hte tsawmra mi san shakyin nna, i, salat she pru hka re i, Sara Gamhtum tsawmra mi kyin mat wa i, dai hpa Yesu hpe mung san shakyin i, gara hku htai na kun i, lama htai shut yang gaw ndai wa hpe gara hku i, mara jaw na i. Ya Yesu gaw gara hku htai ai ngu hpe i myit anhte hti gaw mu lu ai, daw kaji 37 hte 38 gaw i. Yesu ndai tara hpe i bai shi madi madun na bai ndai ni hpe htai ai i. Langai gaw i, ndai tara jahprang daw kaba i, 6 daw kaji 5 hte langai gaw i, ndai jaw jau laika daw kaba 19 daw kaji 18 i, ndai lahkawng hpe mahta na i, ndai shanhte san ai ga san hpe i bai ginchyum dan ai i. Ndai gaw, Israela ni a matu i, Yuda ni a matu ahkyak dik ai chyum daw gaw ndai tara jahprang gaw lawm ai i, tara jahprang daw kaba 6 daw kaji 4 hte i 9 lapran rai nga. Ndai gaw, shanhte Yuda ga hku nga Shema nga mung tsun ai i, Shema ngu gaw Yuda ni a ndai kyu hpyi ga rai nga i, Israela ni madat la mu i, nga ndai tara jahprang gaw lawm ai laika rai nga. Ndai gaw, Israela ni jahpawt rawt yang i, shana yup ra shang yang, rawt tim, dung tim i, ndai hpe grai ahkyak tawn ai i, ndai gaw Mawshe hku na Karai Kasang i Israela ni hpe htet da ai ga kanu rai nga i, ndai hpe Yesu gaw bai mahta na i, dai gaw gara hku tsun da ai i, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, i, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai i, ndai gaw, grai i, gara hku ngu na ndai shi a ga si hku nga grai, lachyum nang nat grau na sung hkra i tsun ai hpe mu lu ai i, myit kraw lawang mahkra hte, i, myit masin mahkra hte, myit mang mahkra hte, mahkra gaw myit masin kraw lawang hte seng ai lam rai nga i. Shanhte ndai Yuda ni a ga hta gaw i, grau na lachyum hpe, grau na sung dam ai hku i, tsun ai shaloi gaw ndai hku na kahtap gala tsun ai hpe mu lu ai i. Ndai gaw, mahkra i, shinggyim masha, myit mamyit i, lu malu atsam mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra na matu, ndai Yuda i, Israela ni hpe Karai Kasang htet da ai i, ndai ga hpe bai Yesu gaw bai mahta na i, ndai gaw shaleng ai hpe mu lu. Yesu myu gaw mahkra Karai Kasang hpe madung i, tawn na, anhte na myit ai mang ai lam ni mahkra i. Ndai gaw, Karai Kasang hpe mahkra i, madung tawn ai hpe i mu lu ai. I, anhte na chye ai atsam i, lu ai i, mahkra hte, myit mamyit mahkra i, ndai hpe tsun mayu ai. I, kalang lang gaw anhte Facebook hkan yu yang gaw, i, anhte ndai grai tsawra ai ni i, shing n rai ndai dinghku, num dinghku la ni, tinang na shangai nhtoi du, hpa du rai yang i, anhte grai shagawp chye ai le, "You are my everything" nga ni i, "You are my life" nga ni i, grai shagawp ai rai nga i, shakawn ai rai nga i. Rai tim, ndai gaw anhte grau nna gaw, mahkra ngu gaw Karai Kasang hte seng ai i, hpe tsun mayu ai i, ndai gaw. Dai majaw Yesu gaw ndai tara ni mahkra a ginchum i, ndai gaw ahkyak dik ai hte i, nambat langai hte i, grau kaba ai hte shawng na ga mung rai nga ai, nga Yesu gaw i, ndai hku na tara ni mahkra hpe ndai ginchum na i, tsun dan ai i. Dai majaw mung, Yesu a sharin achyin ai lam ni mahkra hpe yu dat ai shaloi i, Karai Kasang hpe i, madung tawn ai i, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga u, nga i, ndai hku na sape ni hpe sharin ai lam hpe i, law law lang anhte mu lu ai. Lahkawng ngu na gaw, ndai gaw, Jaw Jau laika daw kaba i, 19 daw kaji 18 kaw na hpe bai mahta i, ndai gaw, na htingbu wa hpe i, na hkum hte maren tsawra nga na, nga i, ndai gaw, Yesu gara hku tsun ai i nga, hpang na ga mung dai hte bung nga nna da i, lahkawng ngu na ndai na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra nga u ngu ai ga gaw shawng na i, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra nga u ngu ai i hte bung ai da i, bung nga ai nga tsun nga i. Ndai gaw htingbu hte seng ai lam hpe mung i, tara ni law law jaw da grau na i, ndai Jaw Jau, tara, Jaw Jau laika daw kaba 19 i, daw kaji 18 kaw ya ndai mungga hte seng ai lam ni kaga i, law law dai gaw mu lu ai i. Grau na gaw Yesu shi a ndai htingbu ngu ai hpe grau na shaleng ai gaw, myit anhte kahti galai kaw hti ai i, ndai Samari, kaja Samari a lam hpe anhte mu lu ai i, Luka daw kaba 10 daw kaji 25, 37 kaw i. Ndai gaw mung, Yesu hpe wa san ai i, ndai Yuda la langai i, n htum n wai asak lu la hkra gara hku di na rai ta nga i, tara ni hpe shadik u, yawng shadik ngut sai i, hpa baw naw galaw ra na ta i, nga shaloi gaw, mahkra i, nang lu malu mahkra i, tawn kau da na nye hpang hkan u nga shaloi shi i, n loi hpe mu lu i, dai shaloi, ndai Yesu hpe i san ai i, nye a htingbu gaw kadai rai ta ngu shaloi, Yesu gaw ndai gaw azin ayang i shi tsun dan ai ga shadawn hpe mu lu ai i, ndai gaw yu shaloi gaw, i anhte htingbu ngu gaw kadai rai ta? Ginchyum dat yang gaw, gaja wa, ra ahkyak ai i, yak hkak kintut hkrum nga wa hpe i tsun mayu ai i. Ndai gaw kalang lang gaw anhte htingbu nga shaloi gaw i, tinang hte seng ai hpe sha grau na i, kalang lang mu chye ai, tinang hte amyu bung ai, tinang hte kanawn ai i, htingbu. Rai tim, ndai kaw tsun mayu gaw i, amyu ru sai i, n ginhka ai sha, gaja wa sha ra ahkyak ai, kadai wa hpe anhte karum ra na i, tinang nan mung i, htingbu kaja byin hkra, Yesu gaw ndai ga shadawn jaw na tsun ai hpe mu lu ai i. Ya Yesu tsun mat wa ndai tara i, ndai lam lahkawng hpe ginchyum nna yu dat ai shaloi gaw i, hpa baw mu lu a ta i, ngu shaloi gaw, langai gaw i, ndai tara, ndai law i, ndai a ahkyak ginchyum gaw hpa baw re ta i, ngu shaloi gaw, Yesu gaw ndai sa san ai Hparishe ni hpe i, ginchyum dan dat ai i, mahkra tara a agri i, ndai gaw i, Karai Kasang hpe anhte myit masin karaw lawang mahkra hte tsawra na, tinang htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra na, ngu ai, ndai tara hpe ginchyum dan dat ai i. Lahkawng gaw, ndai gaw, Yesu matut na bai tsun ai gaw, ndai hkang da ai ga lachyum yan gaw dai jep ai tara mahkra hte myihtoi ni a ga madung rai nga ai, nga e ndai tsun ai hpe mu lu i. Ndai myihtoi ni a hkang da ai ga mahkra a agri namta gaw hpa baw rai ta ngu hpe bai yu shaloi gaw i, myihtoi Hosea, myihtoi Amo ni hkan i, myihtoi Mihka ni hkan hpa baw mu lu a ta nga yang, tara rap ra hte i, tsawra matsan dum ai lam rai nga i. Dai gaw myihtoi ni sharin ai mahkra, myihtoi ni langai hpang langai i, paw pru wa, shanhte tsun ai mahkra hpe ginchyum dat yang i, tara rap ra hte tsawra matsan dum na i, ndai re i. Ndai gaw anhte a matu i, Yesu tsun mat wa ndai ginchyum dan ai ndai tara, ndai lam lahkawng gaw, dai ni anhte a matu i, ahkyak ai i, hkan nang hkan sa na ndai gaw da tara mung re i, anhte na shani shagu na myit ai mang ai galaw lam mahkra hpe ndai shading ya na i, anhte a matsun i, hkang da ga re hpe i, anhte mu lu. Dai majaw, ndai gaw anhte i wa ginchyum na yu dat yang i, lam langai gaw hpa baw ta nga yang, ndai tara lahkawng i, Yesu ginchyum na garan da rai tim, ndai lahkawng gaw i, san san n mai ginhka ai i, lahkawng yan gaw langai i, rai nga hpe mu lu. Dai majaw, Karai Kasang hpe myit masin karaw lawang mahkra hte tsawra u ngu na anhte tsun ai rai tim, tinang hte i, ni hte, tinang na makau kaw na wa hpe tinang i n tsawra re yang gaw, dai gaw i, Hparishe ni hpe tsun ai, hpa sawt ai i masha anhte hte bung na i. Dai majaw, shinggyim masha hpe tsawra ai mung i, Karai Kasang hpe i, tsawra ai lam re hpe madun sai i. Karai Kasang hpe gaja wa tsawra yang mung, shinggyim masha hpe i, tinang htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra lu ra ai, ngu ai ndai lahkawng gaw langai sha re ngu hpe i, Yesu gaw ndai Hparishe ni hpe i, ndai tara mahkra hpe i, ginchyum dan dat ai. Lahkawng hku na gaw hpa baw mu lu ta nga yang, mi i, shaleng mat wa gaw, ndai Hparishe ni gaw, tara ni hpe taw 613 i azin ayang, shanhte hkan shakut ai i, mahkra hpe i, laban shani i, tsan tsan de ntsa arai li ai nhpai i, grai shadik ai i, rai tim Yesu gaw, shi na ningmu gaw ndai gaw i, Hparishe ni hpe i, ningmu ningnan jaw dat ai gaw i, ahkyak ai gaw i, myit masin hte seng ai i, na myit karaw lawang mahkra i, Karai Kasang hpe i, mahkra nang nambat langai tawn na i, tsun mayu gaw, Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw myit masin hte i, seng ai i. Dai majaw, Yesu na tsun mat wa sharin achyin ai mahkra gaw, ndai mu lu ai hpe shi nau ahkyak n tawn ai sha, kraw kata kaw na i pru wa ai, ndai hpe shi ahkyak tawn ai hpe mu. Hpa majaw i nga, anhte galaw ai mahkra gaw myit kaw na re i, myit kaw na pru wa ai i, teng yang jaw yang hte anhte galaw mung jaw i. Dai majaw, ndai gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, tsawra ai ngu hta i, anhte myit masin i, ahkyak ai ngu hpe i, Hparishe ni hpe ndai kalang bai i, hpaw hpyan dan ai hpe mu lu. Masum hku na gaw, i, anhte ndai Chyum laika hpe hti wa yu shaloi, i, gara myi hte yu na, i, ahkyak madung gaw tsawra myit ngu ai myi set hte, i, hpyan shaleng na, ngu ai hpe Yesu gaw Hparishe ni hpe, i, hpaw hpyan dan ai, i. Shanhte kaw na gaw, htaw azin ayang, i, shanhte Israela amyu a, i, ningmu hku na grai madung tawn na hpyan shaleng ai rai tim, Yesu shanhte hpe bai shadum ai, i, hpyan shaleng dan ai lam gaw, Chyum laika hpe anhte hti shaloi, anhte a tools, i, myi set gaw ndai tsawra myit re ngu hpe, i, bai ndai shaleng dan ai hpe mu lu ai, i. Dai majaw Yesu gaw, ya ndai tara hte seng nna tsun wa shaloi, i, tara ni n hkrak ai lam shi n tsun ai, i, tara ni gaw mahkra shinggyim masha a matu, i, asak lam re ai, i, dai majaw mung, Israela ni hpe Hkanan mung de garai n shang shi yang, Mawshe hku na tara jaw ai ngu gaw, tara gaw shinggyim masha a matu, i, asak re, i, hpe, i, Yesu gaw dai hpe n ningdang ai, i, dai majaw shi, Mahte daw kaba 5 daw kaji 17 kaw mung, i, shi du sa wa gaw, tara ni hpe, i, jahten na matu n re, i, shadik na matu. Ndai tara ni langai mi mung shi, i, n lai sha mungkan ga, i, n htum mat wa ai, nga i tsun ai. Tara ahkyak ai lam hpe, i, shi tsun ai, i. Rai tim, shi hpa baw bai ndai gaw shadum ma ta nga yang, Hparishe ni zawn gaw hkum galaw nga, i. Mahte daw kaba 23 gaw hpa baw tsun ai, i. Hparishe, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni gaw Mawshe a tingnyang hta e dung nga ma ai. Dai re ai majaw, shanhte a tsun matsun hpe hkan galaw nna shatup nga mu, rai timung, shanhte a arawn alai hte maren hkum galaw nga myit, i. Kaning rai nme law, shanhte tsun da nhtawm e, tinang dai n hkan galaw ma ai, nga i. Kalang kalang gaw, ndai hti yang gaw, anhte hpung sara ni mung grai hkra zawn kalang kalang gaw nga i, anhte gaw grai gaw tsun rai nna, i, anhte n hkan lu ai daw ni mung kalang kalang, Hparishe ni hte bung ai zawn zawn mung gaw re i. Rai tim, ahkyak ai gaw i, hpung woi ni tsun ai sharin ai mungga i, gaw hkan nang hkan sa na i, ahkyak ai lam re i, rai tim kalang kalang gaw anhte gaw, i, puku hkyim a taya min nga i, masha hpe yu na anhte hkan chye i, rai tim, Yesu tsun da gaw i, Hparishe ni shanhte arawn alai i, n jaw n ngang ai rai tim, shanhte tsun ai mungga hpe gaw hkan u i, ngu ai hpe, ndai gaw mung mu lu ai i. Jahtum hku na ndai ginchyum na yu yang gaw i, anhte lang lang gaw anhte Hkristan ni i, tara lam hte seng yang, anhte tara n ra i, hkye hkrang la ndai kamsham ai i, chyeju tara i, chyeju i, grace i, she ahkyak ai, nga ni i, anhte law law lang tsun chye rai tim, Chyum mungga gaw Yesu nan mung i, tara n hkrak ai lam shi n tsun ai i, anhte shinggyim masha ni a matu ahkyak ai lam hpe tsun ai i, rai tim, ndai tara hpe anhte mu ai ningmu chyawm gaw galai ra ai, dai rai nga i, ahkyak ai gaw. Ndai gaw Yesu gaw Hparishe ni mu ai ningmu hpe galai kau ya dai rai nga i, ndai gaw anhte Chyum ga shaka ningnan hpe i hkan ai, dingsa hpe hkan ai, ndai Yuda masha ni a mu ai myi set hpe Yesu gaw i galai kau ya, ndai gaw grai ahkyak ai lam kaba rai nga i. Hpa galaw ai rai tim, hpa Chyum laika hpe hti ai i hpyan shaleng ai rai tim, tsawra myit ngu ai i myi set hte i hpyan shaleng yang, ndai Karai Kasang tsun mayu ai mungga gaw i, dai shaloi grai rai nna, lachyum i rawng ai i tengman ai mungga hpe pru wa hpe mu lu ai ngu hpe i, tsun mayu hku re i. Rai nna anhte Hkristan ni gaw ndai dinghku hta mung i, hpung bungli hta mung, anhte wuhpung wuhpawng hta mung asak hkrung ai shaloi gaw, kalang lang ndai galaw ai lam ni mahkra myit hkyi lit li ai lam ni law law nga i, kalang lang gaw i n dang n la zawn i, tinang galaw ai, masha wa hpe yu na galaw shaloi kalang lang anhte i, tsawra myit ni mung n lu madun ai i. Ndai gaw, Yesu gaw Mahte daw kaba 11 gaw, ndai lam hte seng na i, tsun, gara hku tsun ai i. Daw kaji 28 gaw, hkyi ba nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit i, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, nga i. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kantang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu wu ai i. Ndai gaw, anhte lang lang gaw i, kantang nga yang i, grai li dum ai i. Ya Yesu gaw shi hpai ai kantang gaw hpai loi ai nga i, gara hpa baw hpe tsun ai i. Kantang nga sai hte gaw i, li ai rai nga i, lit lama ma i, anhte gun ai hpai, li ai i. Rai timung, ndai gaw Yesu shi a ladat hku rai yang gaw i, loi ai nga hpa baw hpe tsun ai i. Ndai gaw yu shaloi gaw, tsawra myit hte mu ai ningmu i, myi set rai nga i. Yesu galaw mat wa mahkra asak hkrung lam, shi masum ning laman i, madun mat wa shi a lam ni mahkra gaw, tsawra myit gaw npawt gaw de na galaw mat wa i, dai hpe sharin la mu da i. Dai shaloi nanhte i, ban sa na i, tsun yu gaw, anhte a i, Hkristan asak hkrung lam gaw i, dinghku hta mung, dinghku num dinghku la i, kashu kasha hte i, kanu kawa lapran gaw anhte kalang lang i, dinghku hte seng ai lit ni grai li ai zawn nga i, kalang lang i, anhte hpung bungli ni, ya anhte ndai gaw lit ni amyu myu i, jawm gun ai i, kalang lang gaw ndang nla i, byin ai. Hta n-ga tinang na bungli dabang kaw mung i, lit ni sumpum mi jaw i, ndai zawn re ai ten hta anhte i, ningmu loi bai anhte i, ndai Yesu sharin ya lai hpe bai loi bai reflection galaw na ra hku rai nga. Dai n re ai, anhte asak hkrung ai i, anhte Hkristan tai nga ninglen anhte kasi n lu madun ai i, maren sha re i, re shaloi anhte a matu kalang bai reorientation ngu i, kalang bai anhte ningmu bai jahkum tsup la na lam gaw i, hpa hpe rai tim, tsawra myit ngu ai myi set hte i yu nna galaw ai rai yang gaw i, gade li ai kantang rai tim i tsang wa. Hpa majaw, na a myit ai mang ai mahkra gaw nang kaw senta n tawn, i, gara kaw senta tawn, Karai Kasang kaw, i, masha wa hpe tsawra ai kaw. I, dai ni na anhte na manghkang gaw, i, tinang hkum tinang grai myit ai shaloi gaw, i, tinang hta jam jau rai nga, i, senta tawn ai tinang hkum tinang, i. Dai majaw Yesu gaw ndai tara i sharin ya loi, i, Karai Kasang hpe senta tawn na, masha wa hpe senta tawn na, i, dai gaw tsawra myit a i, akri mung re ai, anhte dinghku hta i, bungli dabang hta anhte galaw wa bungli ni gaw tsang wa, i, tsawra myit hte i, galaw wa shaloi gaw, dai ni anhte ndai lam hpe kalang bai anhte n-gun la na lam nga ai, grau na ya ndai ten gaw, anhte i tsang ai ten rai nga i, mungkan ting tsang ai ten ya, anhte Singkabu sha grai tsang ai kun ngu, anhte hta grau tsang na, mungdan ni mung pru wa, anhte loi kawp ai zawn i byin ngu na pyi mai myit la hku rai nga i, Italy i, Iran hkan nga yang i, dai ni shiga update yu dat yang i, grai i, laja lana byin nga hpe mu ai ahkying ten hta i, anhte Hkristan ni hku nna, atsi rung tsi gawk hkan galaw ni nga ai i, shawa law law hte kanawn ai hkan anhte ni bungli galaw taw ni nga i, ning re ai ten hta anhte i, Yesu sharin ya i lai hte anhte tsawra myit ngu ai myi set hte anhte i yu rai na i, dai hte bung pre hku na anhte galaw ai, kanawn ai i, rai yang gaw anhte grai li dum ai i, ya ten hta anhte ndang nla zawn byin ai lam ni mung i, tsang wa na i, grau na kasi mung tai lu na re i. Dai majaw Yesu gaw shi Yawhan laika gaw i, sape ni hpe htet da gaw, shi tara ningnan jaw da ai nga i, dai tara ningnan gaw i, hpa baw rai ta nga i, daw kaba 13 daw kaji 34, 35 gaw, nanhte shada da tsawra nga mu, ngu nna tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da made ai, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga na rai myit dai. Shing rai, nanhte shada da tsawra ai myit rawng nga myit yang gaw, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai gaw, masha yawng mayawng i chye lu na mara ai, ngu mu ai, nga i. Dai ni anhte Hkristan ni i, shada da kaw i, tsawra dan na sha n-ga, tinang htingbu wa hpe i, tinang a bungli dabang kaw, dai ni i, tsawra dan na lam grai ahkyak ai hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, anhte a marang e i, Karai Kasang a lam hpe i, Yesu a tsawra myit hpe shanhte mu wa na i, chye wa na, grau na mung ya anhte Myen mungdan hta mung i, dai ni anhte mungdan a shawng lam hpe i, nye shading ya na i, tara, ya dai ni gawda tara gram nga ten mung rai nga, ndai gawda tara mung yawng hpyen hpyen pa pa i, tsawra myit kaw gaw de tsun mayu gaw, amyu ru sai yawng hpe shalawm nna, n ka re yang gaw, ndai tara gaw, anhte Myen mungdan gaw ngwipyaw simsa na lam, myit hkrum na lam, n loi la nga ai, ning re ai ten hta, anhte mung, ya praw, 10 ya shani, hpawni hpawni din ya, shanhte ndai မဲခွဲဆုံးဖြတ် na, ndai lam gaw mung anhte Myen mungdan a matu, anhte amyu sha ni yawng a matu dai kyu hpyi na lam mung, shadut mayu ai, rai nna anhte Singkabu kaw nga ai ten hta mung anhte ya ndai tsang ra ai, ana zingli byin ai ten hta mung, Yesu tsun ai, Yesu a lai, Yesu a woi galaw dan ai ningmu hpe kalang bai, reflect, anhte a asak hkrung lam hpe kalang bai, dinglun dinglik yu nna, n-gun la na asak hkawm sa wa ga ngu na ndai bat mungga hpe ndai kaw hpungdim ai hku rai sai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.